Абар ҩышықәсоуп атриатлон азы аицлабрақәа Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа уи рхы аладырхәырц азы арахь иааит Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтәи аспортсменцәа. Аицлабрақәа мҩаԥысраны иахьыҟаз Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа шьыжьнаҵы аспорт абзиабаҩцәа аизара иалагахьан. Асааҭ 10 рзы атриатлон азы аицлабрақәа хацыркын. Аспортсменцәа раԥхьа амшын аҿы иӡасаны, нас маланыҟәала ирзалхыз амҩа ианысны, еиԥмырҟьаӡакәа еиуеиԥшым адистанциақәа рыла иҩыр акәын. Ари аицлабра иалахәын ҳаԥсуа спортсменцәа хҩык. Дара аԥхьатәи аҭыԥ рзымгазаргьы, ргәы карыжьуам. Асҭамыр Мамедоглы сынтәа ҩынтәуп ари аицлабра ихы алаирхәуеижьҭеи. Иара иҳәоит уи шымариамыз. Ицәгьоуп, ҳәарада, ишԥацәгьам. Аӡынра аамышьҭахь аҽазыҟаҵара даара ицәгьоуп, абассеин ҳамаӡам азыҳәан. Аӡы аанҳаԥсеит кыр. Атриатлон азы афедерациа ахада Борис Барцыц иажәақәа рыла, аԥхьаҟа хықәкыс ирымоуп арҭ аицлабрақәа еиҳа рымҽхак ырҭбааны амҩаԥгара. Ари аспорт хкы азы аицлабрақәа Аԥсны амҩаԥгаразы алшарақәа зегь ҳамоуп. Уи ҳхы иархәаны арахь иадҳаԥхьалароуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аспортсменцәа, иҳәеит иара. Урыстәылантәи иааз аспортсменцәа иазгәарҭон аицлабрақәа ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥгаз, иара убасгьы Аԥсны аԥшӡара ишыхнахыз. Амш аҩбатәи азыбжазоуп Аҟәа аҩра захьӡыз аицлабра ианалага. Уи рхы аладырхәыртә алшара рыман агәаҳәара змаз зегьы. Ҵыԥх аасҭа сынтәа иҩуаз рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳан. Ахадара дуӡӡа амоуп, избанзар аспорт аҽазыҟаҵара зҭаху ҳҭнықалақь, иара убас ҳтәылаҿы иқәынхо ауаа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Уажәы иуҳәозар, сынтәа аҩразы рҽанырҵеит 500-ҩык ауаа. Аицлабрақәа ирылахәыз рықәрақәа еиуеиԥшымызт, зегьы иреиҵбыз ԥшьышықәса ихыҵуан. Араҟа еиҳарак иҩуаз аспорт иазҿлымҳаз ауааԥсыра ракәын. Ауаҩгьы игәабзиараз ибзиоуп, илшогьы ихы инарбоит, абри иҽаналаирхәо. Сгәы иаанагоит, абри абас еснагь абра имҩаԥысуазар, убри даара ибзиоуп. Иахьа раԥхьаӡа, ну, сҽаласырхәит, аспорт бзиа збоит, гәабзиара иазеиӷьуп, сыҩлоит ашьыжьла, сҽазыҟасҵоит. Раԥхьа аҵҟьарҭа ацәаҳәа иқәгылеит ахәыҷқәа, дара километрак иҩыр акәын. Сара раԥхьаӡатәи аицлабра аҟны сыҩуеит. Иуадаҩын, аха афиниш аҟынӡа сааит. Сара исаиааит амедаль, аҩра бзиа избоит. Аспорт бзиа збоит, уи азыҳәан салахәуп, ҩынтә сҽаласырхәхьеит. Иуҭахызар, иузааӡоит. Актәи аҭыԥ згар сҭахуп. Сара даара исгәаԥхоит абарҭ реиԥш еиуеиԥшым аспорт хкқәа, уи агәабзиара азыҳәан даара ибзиоуп. Сара еиӷьу аҩроуп, абаҩрҵәыра сымоуп, хәбақәа зегьы сымоуп, аҩра бзиа избоит. Километрак, 2, 2,5, 5, 10, абарҭ адистанциақәа ирхысыр акәын иҩуаз зегьы. Араҟа ихадаз аиааира акәмызт, уи аҽалархәра акәын. Аицлабра иалахәыз зегьы амедальқәа ранашьан. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.